Telekominikasyon dan pei, Cable and Wireless ek Airtel, zofisye relasyon piblik dan Departman Lapolis, ansanm avek zofisye Departman Lenformasyon ek Teknolozi Kominikasyon, DICT, pandan zot rankont pour diskit lo sa nouvo regilasyon ki lotorite pe entrodwir konsernan lanrezistreman tou bann kart prepaid telefonn portab. Sa lanrezistreman pou obligatwar e i anliny avek lalwa broadcasting ek telekominikasyon dan pei. I annan plizyer lannen depi ki DICT pe travay lo en tel regilasyon e zot santi ki aprezan in plis ki ler pour met sa regilasyon an fors. Direkter Zeneral Divizyon Kominikasyon, Dokter George Atchou, in dir ki dan plizyer pei, depi Lostrali, Sengapour, Moris, Lafrans, Sid Afrik, parmi lezot, en tel regilasyon in deza an fors. Dan lemonn ozordi, nou vwar ki i annan en konsern ki pe kontinyen grandi parmi bann departman lapolis e osi bann lazans ki ansarz pour met sekirite dan pei. Zot vwar ki sa anonimite avek prepaid card, prepaid mobile, i ganny abize dan plen aktivite kriminel e teroris. Akoz parey ou konnen, en prepaid mobil, i pa ganny anrezistre, alor napa en dimoun par deryer, napa non sa dimoun par deryer sa nimero. Alor, e Sesel i pa eksepsyon. Departman Lapolis, ki ti pe ganny reprezante par son zofisye relasyon piblik, Jean Toussaint, in dir ki zot pe byen akeyir sa regilasyon, lefet ki zot in konstate ki annan en logmantasyon dan lakantite ka kot dimoun pe servi kart prepaid pour swa harass oubyen ensilte son kanmarad oubyen dan bann ka kriminel. An 2007, par egzanp, ti annan 44 ka parey ki ti ganny anrezistre kot lapolis, e lannen pase sa ti preski triple pour ariv 150 ka. E zis pour sa mwan edmi pour sa nouvo lannen 2009, in annan 15 ka ki'n anrezistre. Ler ou pe fer lanket dan bann rapor parey, parfwa i pran en kantite letan, akoz sa prepaid napa en idantite. Donk, avek lanrezistreman sa regilasyon, sa prepaid i pran en non, e sa i pou fasilit lanket lapolis. Pour fer lanket, pour ganny en printout avek bann operators telefonn, par egzanp, ozordi, ou bezwen pas biro Attorney General, pas ankour, ganny en court order, rod en printout ki parfwa i pran ou, i annan ki ase vit, i pran ou 2, 3 zour, me i annan ka ki ou kapab pran en mwan. E avek sa nouvo regilasyon, prepaid card i ganny idantite, e otomatikman lofans i ganny komet, i ganny raporte, tel nimero, lespas 2, 3 minit, ou pe konekte en dimoun avek sa lofans. Aktyelman, dimoun ki aste en prepaid, i senpleman al dan laboutik pour fer li san okenn lanrezistreman. Pour lemoman, se selman serten kliyan Airtel ki anrezistre, me sa i lo en baz volonter. Me dan bann semenn ki pe vini, lanrezistreman pour en kart prepaid pou obligatwar san okenn leksepsyon. Dimoun pou bezwen donn serten detay, par egzanp zot non, e osi fourni zot kart idantite letan zot aste kart prepaid. Me ki pou arive avek bann ki'n deza an posesyon bann kart prepaid? En dimoun ki deza annan en SIM card prepaid, pou annan prosedir an plas ki bann operater pou anonse ler sa regilasyon i sorti, kote zot pou ale e mannyer zot pou fer li pour zot donn sa lenformasyon ki sa operater pou kapab kolekte, ouswa resevwar e verifye, e sa i ava fer sir ki tou prepaid nimero ki deza deor pou'n fini ganny anrezistre. Bann ki deside pour pa anrezistre for whatever rezon, ler deadline i arive, zot SIM card pou nepli aktif, akoz lalwa pou dir ki at so and so time, SIM cards prepaid fodre anrezistre pour li kapab ganny servi network. Pour bann viziter ki aste en kart prepaid pandan zot vakans letan zot Sesel, zot pou bezwen apre fer en transfer si zanmen zot donn sa kart en lot dimoun. Napa okenn fre ki atase avek lanrezistreman e Departman Lenformasyon ek Teknolozi Kominikasyon, DICT, ansanm avek Airtel ek Cable and Wireless, pe anbark lo en kanpanny sansibilizasyon pour pli byen enform e edik dimoun lo sa nouvo regilasyon ki pou vin an fors byento. Statistik sorti kot Departman Lenformasyon ek Teknolozi Kominikasyon i montre ki i annan anviron 65,622 kart prepaid an sirkilasyon. E sa i reprezant anviron 77% lakantite telefonn portab lo marse lokal.